GAM nyang hana tamong lam partai, GAM-GAM nyang hana tamong lam KPA, GAM-GAM nyang hana tamong lam GAM, saboh droe. Ha? Bèk teuganggu ngon haba-haba si Imran Pasè nyan. Lôn peugah, seperti lôn hana lôn balah, karena nyan soe jih lôn keuneuk balah. Tapi lôn teutap kuhargai, agar kubri klarifikasi, bèk meuluwah keu, bèk jeuet keu peunyakét, ka jeuet keu peunyakét nyang ka icok partai, ka jeuet keu peunyakét ka icok KPA, ka jeuet keu peunyakét ka iseumah nyan-nyan mandum, bèk jeuet keu peunyakét untuk tahambat gerakan nyang untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang lôn peugah syedara-syedara lôn, nyoe ka lôn peuteubiet su lôn nyoe, seumoga beujeuet keu peurhatian geutanyoe mandum, bahwa lôn nyoe kon lagèe jih peugah. Nyan lôn kon lagèe jih peugah. Meunyoe memang ék dibuktikan kon deungon foto, deungon database laén, lôn na kupajoh bak gaji, lôn na memang na peurintah ureueng, peue na sigala macam beuntuk lam peurintah, berarti na ibayeue dan seterusnya. Nyoe yue buktikan bak jih. Bèk jak peugah lôn keumudian na kujak kunjungi Sidin Minimi. Bèk jak peugah lôn na kukunjungi, na dong foto deungon pihak-pihak peujabat RI. Nyan kon bukti database. Karena lôn nyoe adalah sebagai bansa yang berkomunikasi deungon soe mantong. Tapi ideologi lôn, pikeran lôn, ya untuk bansa lôn. Ha, lôn karena hana kutamong lam partai politik hana lôn, lam pemerintah hana lôn. Ha, dan sebagai gubernur hana lôn, sebagai staf ini, staf itu hana lôn. Tapi meunyoe nyan na, kajok database. Peue lôn peunah jeuet keu staf Irwandi, kajok. Peue lôn peunah jeuet keu staf Doktor Jenny, kajok. Peue keu lôn na peunah jeuet keu staf si Mualem, kajok. Nyan kheun database. Meunyoe ék kabuktikan nyan, nyan barô jeuet kakheun keu lôn meurangkapeue peue. Jadi bèk kafitnah lôn, hai Irwan Pasè. Nyan meunyoe kaseubut-seubut konstitusi gob, nyan meurusan droe keuh, bèk kapeusalah lôn. Bèk kapeugah lôn lapor keu awak kah. Ha, nyan jadi neutelepon lôn. Bèk nak deungoe haba-haba fitnah dari si Imran Pasè. Nyang jih mantong di Malaya hai jeuet jak lé nyan. Ha, nyan ban. Tapi dong bèk sampai teujadi lagèe nyan malèe teuh. Ieu lé gob. Ha, até pakon geutanyoe leumoh, inoe ijeuet hina di gob, ijeuet caci maki gob, ijeuet tantang gob, karena di eu tanyoe karu sama keudroe-droe. Maka di lôn, lôn cegah bèk karu sama keudroe-droe, kon teumakot keu si Imran Pasè. Peue tateumakot keu aneuk miet nyan? Kon nyan ilôn peugah, hana peureulèe tateumakot. Tapi keu bansa teuh harôh tahormati, harôh tamuliakan. Bèk teujadi bentrok. Malèe teuh nyan tajaga. Awak nyan memang ulèe ka kuto, tapeugleh bacut-bacut. Nyan syedara-syedara lôn, jeuet lagèe nyan tong, lôn ateueh nama Teungku Syeki, ka lheueh lôn peugah demi Allah lôn hana peurintah dari Rasul mantong, demi Allah lôn hana peunah jeuet keu staf nyoe staf jéh, lôn demi Allah lôn hana peunah lôn pajoh gaji dari peumeurintah peue mantong. Nyan nyang peureulèe lôn peugah, bahwa lôn clear, lôn hana sapeue-sapeue, tapi nyoe clear lôn peubuet untuk keupeuntengan bansa lôn. Nyan peue jijeuet meusumpah awak nyan bahwa lôn na sebagai apa, peuteubiet data. Nyan lôn peugah. Jadi hana peue lôn panyang lé, awak nyan inoe ka lôn peugah, bèk tapeugah sumpah gob, sumpah droe ka lheueh, bèk tapeugah sumpah droe, sumpah geutanyoe di muek lé jih. Nyan keuh tanda-tanda pengkhianat, nyan tanda-tanda cuak, nyan tanda-tanda teungoh dukong para pengkhianat. Na jeulaih lôn peugah, bèk yue lé komen, bèk lé balah-balah, tapi lôn hormat keupada droe-droe nyoe mandum. Lôn peumulia nyang ka lôn tanggapi, kon lôn tanggapi si Imran sendiri. Lôn respon atas permintaan-permintaan droeneuh, bahwa neuyue komen, neuyue peue kheun neutanggapi saboh, bèk meurajalela jih. Ha, nyan göt, masukan göt, maka lôn jih. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan, nyan syedara-syedara lôn nyang ka lôn peunuhi permintaan droeneuh, ka lôn komen. Nyan teuk berkembang lom laén teuk. Ka ipeugah hayeue that jih ni teuk, terserah. Tapi bansa Aceh mandum hayeue, keucuali nyang ka jeuet keu cuak, keucuali nyang ka jeuet keu pengkhianat, nyan geutanyoe harôh tapisah droe teuk. Berarti kon tameupaké tapisah droe ngon cuak-cuak nyan, ngon pengkhianat nyan, geutanyoe tajak nyang jalur droe teuk, jalur nyang ka geutitép oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, bahwa mandum anggota GAM dan rakyat simpatisan beumeusaboh droe, bèk na peucah beulah, bèk na caci maki, bèk na dawa-dawa, tafokus bak tanggai 26 buleuen 3 2021, geutanyoe teutap tapeutreun Malik Mahmud nyang ata jidukong, ata si Imran dukong, dan tapeutreun Muzakir Manaf sebagai panglima ata jidukong dan seterusnya. Laén geutanyoe hana tabahas. Dan si Nova, si Nova tapeutreun cit. Nyan ka lakèe tuntut bak awak nyan mandum. Nyan hanjeuet tabiarkan awak nyan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Saleuem sén, saleuem takzim keu gurèe-gurèe bandum nyang na di nanggroe dan nyang na di luwa nanggroe. Keu rakan-rakan, saleuem lôn cit keu rakan-rakan bandum nyang na bansigom nanggroe Aceh, dari Sabang sampai u Lampung, dari Aceh sampai u Bangka Belitung. Jadi rakan-rakan nyang na nonton video nyoe, nyoe lôn khususkan keu Syeki GAM ataupun Ketua GAM Independen. Secara singkat mantong, lôn tanggapi video Syeki GAM malam nyoe bak tanggal 16 Februari 2021 melalui siaran langsung FB Syeki GAM. Hinan na geuseubut nan lôn dan na kalimat-kalimat ancaman ataupun teguran keu lôn, hana masalah, lôn teurimong. Karena lôn aneuk agam, ya wajar apabila na tantangan dan rintangan hal-hal yang berkaitan dengan politik Aceh. Mohon maaf, teman-teman subscriber Imran Pasè yang tidak paham bahasa Aceh. Saya berbicara dalam bahasa Aceh dan saya berbicara dalam konteks perdamaian. Jadi di sini saya tidak berbicara dalam konteks Aceh Merdeka, ya. Tolong dipahami, saya berbicara dalam konteks perdamaian, bukan berbicara dalam konteks Aceh Merdeka seperti yang selama ini yang disampaikan oleh Syeki GAM ataupun GAM Independen sebagai senjatanya ataupun sebagai alatnya dalam menyerang petinggi-petinggi GAM di Aceh lewat video live streaming Syeki GAM. Jadi rakan lôn, lôn klarifikasi peue nyang jipeugah lé Syeki. Bék jak balek fakta nyang bahwa lôn fitnah Syeki GAM. Nyang peureulée tanyong, peue alasan jih jak fitnah Muzakir Manaf, Mualem, peumimpin geutanyoe bandum? Peue alasan jih jak hina, jak buli, jak adu damba Meuntroe Malik ataupun Malik Mahmud Al-Haitar sebagai wali nanggroe uroe nyoe dengan masyarakat Aceh? Peue alasan? Soe yue? Nyan nyang peureulée tatanyong. Kon Imran pakon fitnah Syeki. Teuh nyang lôn fitnah? Nyang lôn fitnah Syeki GAM Independen teuh? Menyangkut dengan peukara nyang lôn peugah bak video baroe, lôn klarifikasi ataupun lôn respon video jih. Nyan berdasarkan rekam jejak elektronik. Uroe nyoe han leupah tasumlet dan han leupah tasom peue nyang tapeubuet apabila nyan terpublis. Padub-padub thon nyang ka u likot, lôn na lôn ikuti peue mantong gerakan dan aksi-aksi nyang dilakukan lé Syeki GAM Independen. Teuntée nyan na tinggai. Na tinggai rekam jejak elektronik, jadi han leupah sumlet Syeki. Peue-peue nyang ka peubuet deuh bak publik uroe nyoe. Wajar lôn tanggapi, wajar lôn kritik, lôn peugah atra nyan, peu kheueh droe keuh jidukong lé awaknyan nyang ka peugah bunoe kon? Peu kheueh memang inisiatif droe keudroe, inisiatif sendiri? Nyan ka nyang phon. Nyang keudua, menyangkut ka peugah droe keuh GAM, ureuëng 78, ureuëng tuha, ataupun ureuëng 77, ureuëng 87, terserah. Lôn ikuti sabe video walaupun hana lôn tanggapi. Uroe nyoe lôn lakée bukti, han ék ka bi bukti. Surat angkée ci peuleumah meunyoe na. Nyang tanda tangan lé wali ataupun tanda tangan lé Teungku Abdullah Syafi'i, ci peuleumah. Nyang keudua, hana surat angkée, kadang ka tutong, kadang ka tinggai di Australia. Meunyoe memang ka peugah droe keuh sebagai AM ataupun GAM nyang peutimang, nyang jaga ideologi Aceh Merdeka, nyang geupeugét, nyang ka lheueh geupeudong lé Teungku Syik Hasan bin Muhammad. Uroe nyoe hana bukti cit. Meunyoe memang na nyang ka peugah nyan, 2008 geuwoe wali keunoe nanggroe almarhum. Lôn na rôh kujaga, hana kukalon muka droe keuh. 2010 geuwoe wali sigoe teuk keunoe dalam nanggroe, sampoe habéh umu sinoe di Aceh. Lôn na rôh jaga, rôh jemput bandara, hana kukalon muka droe keuh. Ureuëng laén na, ureuëng-ureuëng tuha laén. Dua boh bus Kurnia, dua boh bus Pelangi dari bandara jemput puwoe u Banda Aceh, puwoe kota, puwoe Lam Teumèn. Hana goe muka droe keuh sinan. Meunyoe memang na, hana tapeukon, teutap tapeunyang. Jadi nyang hana-hana bék kapeugah. Kaseb nyang kana, kaseb nyang teujadi keuhancuran. Maté ureuëng hana soe tanggong jaweueb. Kon maté ureuëng bak peubuet Aceh Merdeka nyang lôn peugah nyoe. Jadi bék salah-salah. Na? Salah saboh jih aksi lheueh damé peubeureutoh beudé di Sidi Minimi. Peue na roh droe keuh peue hana, tapi watée seurah seunjata, watée jak bak Sidi Minimi, droe keuh na roh jak keunan. Irwandi na roh jak keunan, Sopian Daud na roh jak keunan, Keupala BIN Sutiyoso na roh jak keunan. Meunyoe hana beukaitan, peue urosan tanyoe jak keunan? Nyoe fakta lôn peugah haba, kon lôn fitnah. Peue nyang lôn kalon, boh bak TV, boh bak media. Jadi, nyang keu nyan nyang lôn peugah, meunyoe ka tanyong bak lôn, toh database, kirém database meunyoe memang lôn atra nyan. Pane database? Peue lôn na roh beukaitan keunan, na lôn keureuja i kantô nyan, na database bak lôn. Teuma pakon jih ka peugah? Ka lôn kalon peue nyang teujadi seulama nyoe. Peue ipeugah Syeki GAM seulama nyoe. Nyan nyang tapeugah fakta, kon tafitnah. Ka. Nyoe lom nyang peureulée droe keuh bukti. Na bukti. Ha, ci beurani kah ci print rekening kah uroe nyoe? Rekening seulama kawoe nanggroe Aceh. Sumber dana, sumber péng nyang itamong, transaksi rekening droe dari pane? Peue hasil ka culé u, ka jak peurontok lagée lôn, hasil ceumangkôi, hasil jak u blang, pat toh itamong péng. Nyan jeuet saboh bukti cit nyang ka teujeuet peuleumah. Ha, peue itamong péng dari Jakarta, peue geukirém lé ureuëng Aceh keu kah mandum-mandum geupeusaho. Setiap gerakan politik teuntée membutuhkan biaya. Teuntée saja na kos politik. Jadi, terbaca peue mantong gerakan droe keunoe Syeki. Hana peue that ka balek fakta, ka beudaleh keu lôn. Ka beudaleh keu lôn fitnah, nyoe kulapor bak polisi. Ka lapor laju, kubi izin. Silakan ka lapor, kubi izin uroe nyoe. Dan ilôn pih kon sidroe ku uroe nyoe. Karena kon kupeujuang ateueh pribadi lôn. Ban 17 boh wilayah, ban 23 boh kabupaten kota, ketua DPW Partai Aceh. Teuntée saja geunonton peue nyang lôn video, peue nyang lôn peugah seulama nyoe bak video. Peu kheueh ureuëng nyan geulapor atawa hana? Penghinaan terhadap Muntroe Malik, penghinaan terhadap petinggi-petinggi GAM di Aceh, Mualem, mandum-mandum inonton lé ureuëng nyang na lam nanggroe. Ancaman, berbagai ancaman sabe-sabe ka sebarkan droe bak video live nyang bahwa le ngon kah ngon KPA. KPA padub droe sagai. Nyan hana masalah, nyan hak droe keu ancaman-ancaman nyan. Tapi uroe nyoe terbaca, ketika droe hana lé meuho saho, lheueh pemilu, baru ka serbu lom keunoe. Nyoe hinoe keuh teuntée na tujuan. Tanyoe ureuëng politik harus beujeli cara taseumike. Setiap gerakan gob peue tujuan. Jadi lôn wajar, feeling lôn droe keuh na ditunggangi lé pihak laén. Nyan lagée nyan Syeki. Hana lôn peudron, karena droe keuh ka peukah gob. Muntroe Malik ka peukah. Ha, jadi payah kupeukah, kah Syeki ureuëng ibayeue lé gob. Ka tanyong bak lôn soe bayeue, print rekening koran kah, meunyoe beuhe keuh, soe bayeue keuh. Jadi bék macam-macam, ka ancam lapor keunoe lapor keunoe, i gob jeuet si lapor, kon meukah mantong. Karena leubeh awai penghinaan-penghinaan nyang ka teubar lé kah terhadap Muntroe Malik Wali Nanggroe dan terhadap Panglima Teungku Haji Muzakir Manaf. Ka fitnah masa bodoh nyan, ka kompor-kompor. Nah, peungaroh ureuëng, adu domba ureuëng, pupok-pupok haba keunoe keudeh. Teunak gob kheun barangkapeue. Jadi, bék ka peukait-kait antara droe keuh ngon GAM. Kuteujeuet peugah lôn droe keuh hana teuliek kon ngon GAM, hana urusan ngon GAM. Ka droe ka peugah bak video baru, video nyang bunoe ka sira, ka tudoh lôn fitnah kah, ka peugah droe keu rakyat Aceh. Rakyat Aceh hana dawa. Nyang ka peugah lôn ureuëng fitnah ureuëng di Malaya. Nyang keujadian sithon lam ka lheueh. Kon kufitnah. Icok limboi HP lôn lé awak tam ngon kah i Malaya. Jak bagi bak Facebook. Ban meusti limboi kah jak bagi bak Facebook. Droe hana si teungoh ka rangkul ngon. Limboi kah limboi pribadi bagi bak Facebook. Ipeutamong dalam grup WA. Watée tatamong dalam grup WA, teunak geutanyoe inan, ipeugah awak lieh Leubo Jawa begini begitu. Ha? Penjilat. Jadi kan ka tabalah, inan terjadi perdebatan ngon awak tam lhée droe nyan. Kebetulan awak nyan tinggai Malaya, ka roh takheun awak kah Malaya. Jadi geudeungoe lé ureuëng bangai, nyang model-model kah, ka peugah, ka bikheun keu ureuëng Malaya. Padahai nyang takheun keu ureuëng lhée droe nyan. Nyan ka selesai, nyan hana peureulée tapeugah atra ka treb. Nyoe saboh teuk, bék tuwoe teuk hana meupeugah, hana meujaweueb. Peue atra bunoe lom ka peugah kah lam video nyan. Na lôn nonton bunoe video sekitar 15 menit. Óh lheueh nyan ka peugah droe keuh Aceh merdeka. Damé nyoe hana beutôi, teutap deungon ideologi Aceh merdeka. Droe keuh jeuet ka peugah lagée nyan, mungken na peulindong, na soe jaga keuh. Lôn harôh kusesuaikan deungon masa. Masa uroe nyoe masa damé. Lôn peugah haba harôh dalam konteks perdamaian. Meunyoe masa prang, hana mungken tapeugah haba perdamaian. Lagée nyan Syeki GAM independen. Droe keuh bebas jeuet ka peugah damé hana beutôi, nyang beutôi ideologi Teungku Hasan. Hana soe peusalah ideologi Aceh Merdeka. Tapi karena tahargai perdamaian, karena ka geucok sikap berdamai lheueh tsunami, jadi tapeugah haba beusesuai dengan masa jih, dengan konteks perdamaian. Nyan ban ceki. Jadi lagée nyan jawaban dan klarifikasi dari lôn. Sigoe teuk apabila keuneuk lapor lôn bak polisi, silakan lapor. Jak juho keuneuk lapor, silakan lapor. Hana meutheun. Karena penghinaan nyang ka teubarkan lé droe keuh seulama nyoe, nyan pih leubeh dahsyat daripada nyang lôn balah video keu kah. Nah, insya Allah, rakan-rakan geunonton bandum, ban 23 boh kabupaten kota geunonton peue nyang ka peulaku bak Facebook, bak video live seulama nyoe terhadap ureuëng tuha kamoe sinoe di nanggroe. Ka peugah droe keu Aceh Merdeka, hana damé. Langkeh KTP, KTP Indonesia. Ha? Ka duek Jakarta, Jawa Barat. Ka peugah haba bak TV One, peugah Aceh Merdeka. Ilôn han kuteujeuet peugah. Pakon han kuteujeuet? Kuhargai perdamaian. Meunyoe kupeugah jeuet, payah kuduek lam uteuen teuk. Han jeuet kuduek lam gampông lagée nyoe. Nyan jawaban dari lôn Syeki. Terbaca gerakan droe keuh. Nyan ban. Sigoe teuk, meunyoe ka tanyong bukti bak lôn database, peue kah beutôi awaknyan peue kon, bak lôn hana database. Karena lôn hana keureuja kantô nyan. Teuma cara pembuktian nyang kah nyoe peue kon, print data, print rekening kah. Sumber dana dari pane nyang ka teurimong seulama nyoe. Nyan ban. Peue na proyek keuh, peue na ijok lé ureuëng laén. Oh, masalah kah hina Gubernur Nova Iriansyah, nyan pemerintah, tanggung jawab lé pemerintah. Nyoe lôn ateueh nan KPA ataupun ateueh nan GAM, ka hina Mualem, nyan terhina lôn. Ka hina Muntroe Malik, nyan terhina lôn. Lagée nyan Syeki GAM. Ha, jadi, kaseb keunoe, keu rakan-rakan nyang nonton bék tersinggung, video nyoe lôn tujukan keu Syeki GAM independen, provokator Aceh pasca damé. Assalamualaikum warahmatullahi.